Xo rê wertê dewe de fetelîme. Fetelîme, fetelîme. Nate yeme, dota some. O nîstero lingunê ma. Ma ve xêr. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Merhaba. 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 Apo, wes a, se kena? Allah razî bo. Ti senîn, rehet î? Allah to ra razî bo. Rê nîya rehet vî. Az rehet î. Hal kêf? Hal kêf ma rind o, hol o. Ma şukur rind o. Allah'a şukur rind o. Nîya tanî saro se kena? Ez la tabanî sene bikar. Ez ameliyat bîya, qalb ra bypass bîya. Haq şife xêr to do. Allah razî bo. Çutir vêrd ra? Bypass rind vêrd ra? Allah şukur rind o. Nika rind a, nika toa çin o. Nika no anê tewenî zê mi rind o. Ti xona rind a, rind a, cencu rê kemer vezena ti. Cencu ra rind a. Nê, nêbeno, ha, nê, nê, jûnî nêbeno. Sujî ta de esto? Esto, tîya de esto. Romatîzma esta to? Esto, esto, heme çî esto. Erzeno kotî to, tawnê to? Etya, etya. Vera cêr? Vera cêr. He. Çond serre der a apo? He? Çond serre der a? Ser, yaşê to çond? Serrê mi 64 ê. 64. Maşallah, maşallah. 65, 64. He. To çi dî, çi vîyena, to gencênîya xo de se kerd? Ya, ma ti, hanî dewan wina nîsîyan xeftên îşte. Malar kerd ra ma ser ha. Dewar mawar warî kerdê, cit kerdê. Ana wazî ma kewtê da, ma karê nêkenê. Ti dewe de vîya? Ez tîya dewe de. Tewr nêşîya? Ne, qurbet xo rê şîyên, şîyên girûya ameyê, ez ama dewe. Ti ke şîyêne qurbetîye. He. Çiqas uza mendêne? Çar mengî, panc mengî, di mengî o ara de îşte. Ora dime damîs nêvîyêne, vejîyêne amêne. Damîs bîyê, tîya zî kar bîyê, ma cit kerdê, ke çinê bibême. Şîyêne qurbetîye de tenê gurêne, ora dime wextê cite ke ame, vejîyêne amêne. Amêne tîya gufina, ma tîya kar kerdê. Nika o çik o, ti kotî ya, suke ra ama? Ez Alduş ra yena. Alduş ra yena. Gerger. Ti çi gureto? O, no lamba yo. Dîrek lambası yo, mi ber tamîr kero nêbi, mi ardo. Nika vêseno. Bîv xirabe? Bîyo xirabe. Dîrek lambası. Lê çê sima der o dîrek? Dîrek key ma der o. Ez no Gerger ra yeno, va êtîya ma pê bivînê. Ti kara kamê selam rusnena? Tîya ra. Ma, tîya ra ma qeçan de xo rê qurbetî rê selam rusnena. Kotî, namê xo çik o, pêrune vaze. Stenbol, Ahmed esto Rusya, Ukrayna de. Adil Adana, Îstanbul der o, Şerîf Îstanbul der o, Ramazan Îstanbul der o. Aqramay va, wela, hemin rê zî selamanê xo vanim. Pêrune rê selamê xo rusneme, destê xo saneme ra, tik destê xo ra sane. Selam kena Cuma Çetinî rê, di tenê Cuma Çetinî estê. Zewbî aqrabayê ma çi çi esto, hemin rê selam kena. Lê min û to desta, xatir ve to. Xatir ve to. Oxirê xeyrî bo, Allah tewrê girê de şima bo.